بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، له ملك السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى، الملك الحق المبين الذي على عرشه استوى وعلى ملكه ائتوى، وقد وسعت كل شيء رحمة وعلما. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يلحج إليه أولي الأعلام والنهى، وأشهد أن لا إله إلا الله عالم السر والتقوى، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد الداعي إلى كلمة التقوى والتوحيد. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأئمة العلم والهدى، وسلم تسليما كثيرا. فيا أيها المباركون، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم افتح عليها فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا منه ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. أيها المباركون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله هذا وجل، فإن تقوى الله ما جاوزت قلب امرئ إلا وصل. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فماذا سيكون الموضوع هذه الجمعة الكريمة؟ الموضوع سيكون موضوعا مخيفا جدا، وسيكون هذا المشهد كذلك مشهد الرحيب. وإذا قلنا الموضوع ستدور حول موضوع مخيفا ومشهد رحيب، هذا يعني أن الموضوع سيكون على الموت، لنذكر بعضنا على بعض لاستعداد ذلك اليوم. لذلك قلت آنفا أن هذا الموضوع سيكون مخيفا، وسنتعرف على الموت، لحقيقة الموت، ما معنى الموت، وما هي الحياة بعد الموت، يعني حياة برزخية. وبعد هذه الحياة البرزخية ماذا سنكون في مشهر يوم القيامة؟ وقبل ذلك سنتحدث قليلا عن أيام الاحتجاب على الإنسان أو على المريض عندما يكون في مرض، والمرض يكون مرض الإحضار، يعني ينتظر إقبال الروح من قبل الملائكة. فتعالوا بنا يا أيها الكريم ويا أيها المباركون لنحلل بعض آية من سورة الواقعة، ولنحلل بعض الآيات من سورة القيامة.
وقبل ذلك لا بد أن نعرف أن الله سبحانه وتعالى يقول لنا في سورة النساء قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. ويقول الله سبحانه وتعالى في سورة الجمعة قل يا محمد إن الموت الذي تفيرون منه فإنه ملاقيكم. فتعالوا ما هي أيها الإخوة، ما هي الإدراك والتلاقي؟ وهل الإنسان إذا كان بين هذين الكلمتين تجد المفر؟ لا مفر من بين هذه الكلمتين يدرك والتلاقى، لا. ولذلك بدأنا هذه الخطبة بقول الله تعالى قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. الحمد لله رب العالمين. تنبي على تلاني مسامي كبجمان يران كندلا أما يني على تلا في جمع شما بابرو كبلان شكون على مكلا مسامي ni anu sela kana sinya bekani jumani kala anyene mo chamani be dotrosola olu maseka bisro mo chamani frantala Allah taala reka jena no lutena seka watini rasro anu min fana be jumana en france ne fana ka lone makono wati bela jena mole douke kala na be kan ka lo makono nko san ka limaniya do soro kaba ka lonke saya buriro konte ala akala chocho abina ansoro olo koto wati chama ame douke kaseka allon makono. Est-ce que ame dan dou dron kelilema kanilo makono nante a bara franke o teseka ke namanya amba bara leke bara keni kofe no ye bara nymae kasoro ka dou ke ka tu ola na kalate akatiala ambe be ansema menan ka dan dou droma ka banka barake avec baleya ka fokan se ka be ansema olokoso anga bi jumani krekre ka fokan mena se kana kana nyo hakli laji ni sayan nila nkoso saya feneye an klingle na shitena se ka ta ka sayani dan nan sela ka nyo hakli laji ni sayani na avec sababu ye ka dofra adabadendo ka limaniaka avec sababu ye ka dofra adabadendo ka ala yasranyaka olokoso rasul alayhi salatu wassalam wati bela jeni atube aka sababu lasi ka kuma onye arkiyama koka wal mabula si ka kuma onye dunya bena laban chodi wal mabula si ka kuma onye arkiyama bena lochodi wal mabula si ka kuma adaba de watim nani nimbe bola adaba de nyarabe kechodi ni sabado ka yira ka fokeni rasul tube ni baroka noluye kalu konobe na kana si o dokle na kungolo kan ita lonke fenya sirila ikunka islam yoko du nkaso kuma mi me fola femi mi makorona donc ni anu nana nyara soro ni dunya nkona kaba anya lonkante na se kanya dunia sin ko fo sayabe nana anta klingle kuma nana klingle chomina ni dunia kono. يقول بعض العلماء أن الموت هو انعدام الحياة قبل وجوده وانعدام الحياة بعد وجوده. سيا فنجمانية أولي فمن قنا كقنينا ما يعني أبي فول ما كسيا أنتم نفرو أنتم مرحلة منا أنتم إتاب منا أبي فول ما كسيا سيا فنجمانية annani kofe duniyan kono ka nin fana do ana nan bola duniyan kono ka ba amina ta yoro mi fana la
abe fo fana ma ke saya na mina ta nyere soro kaburu kono olo ko sayira la ka fo antu te wati mina in idamul hayati qabla hujudi antu te wati mina antu be wule o wati la ke saya wa in idamul hayati ba'da hujud ni annana duniyan kono fana an ka duniya si ko fe fana saya fana be soro kana ni saya ni nana to bara be soro kala adaba dina sisa no ye ka fo kay karma fla kala shuye ambulula abi fodi kamena sutrali ke wati juma karma sran shubena do wati juma nkoso to bara frali kantuni ikan nyamaya ni sigi kofe olo koso Allah taala kodi hal hata alal insanu hinu min ad-dahr lam yakun shay'an maskura aku wati temena adaba dinka wati mnale Allah taala tuka anfa adaba danka ke boye kabla aku sanjane temena akan ka to ni boyala ka to ni shuyala kama sura tukala fenyo wati la fe minyere te kofola fe minyere ma kofo fana atukala wati la o feneye oloko sala kodi aka ni hayan ni ke kayirana ka fo kada bade kan tuti foye an tuti kofola wati mina an tuye shuleye wati la Allah taala tula kama sala kana an boni shuyanna kana ke nutfatan summa khalaqna nutfatan alaqa fa khalaqna alaqatan mudghah fa khalaqna mudghatan izama fa qasawna izaman lahma summa anshanahu khalqan akhar akoka kan boman jiala kan ke so kunguruni telepinani kofa kan po so kunguruni yala kan ke fenye boloni seni nyani fembebe soro femina o kofa sorola sisan kana nin fie nin telepinani fana kofe na bela jenitala nyon soro tere keme ani tere moi Allah taala sorola kan nin fie adabadena akoka kan po shuyala summa anshanahu khalqan akhar ambana kata ke danfin braye tuni meni danfin folo tu dekre danfin folo tu munye ole tu maniji abana kana danfin flanan fona ke no ye kase ka nin fie ana kabo melekaw fe adabade an kalengelina pela jeniya lon ni dunia sin koni madama nin fie lila ya lon dola femi karfalila no niye Allah taala bina kana ni fana bo ila komi akadanye est-ce que en bela jeni nimbe na bo boto kleni lawa Allah taala ko fo anyina corona kono bela jeni nintena be choklena bela jeni nintena bo choklena nimbe na bo ka be arabaden ka baranyuma ma dunya konya ibina baranyuma mi ke ya dunya sigina Allah taala bina nimbo ka be olema والنازعات غرقا والناشطات نشطا فالسابحات سبحا فالسابقات سبقا الله تعالى قال لنا ملكوتي كان نيمبو يرولا نسلما نيمبنا بواتي واتي الله تعالى بملكو بلا كان تيلامون نيسونديا كان بامباتو نيسونديا كمان جمع بلا جني فاينا فايرلا كافو كملكو بدونغلولا يكرفه wati mina slamani mumini nyuma nimbe na bo oli Allah taala kayira kafo alebena o nimbo ke ka be muminuma akona kala kafirin nimboli meleko flabena tunu kafirin kono tomina kabanka nin sama kabala wan nazi'atin garqa o ba nin fusi kabara badena fa dola jeni beta kamne beta tala adula nin sama koju ala man takala la here sramau andoy kan hakli ladi nin sayan na wati bela jani rasul alayhi salatu wassalam akayirana akadisala hadith mimma yarwi lana abi hurairah radhiyallahu anhu قال النبي صلى الله عليه وسلم اذكروا هاذم اللذات اذكروا ذكر هاذم اللذات akayira kapo abi hurairah faba fulani ke rasul alayhi salatu wassalam kan yefen ko fo kachaya anye baroke kachaya anye fendo tofo kachaya femmenana kana dia tie ka dia to awatila femmenana kana furnyoma flafra koto oka furu watila femmenana kana fani den fran koto fani denya watila femmenana kana musona denya ni fran koto kasro musobe den kanina ka se deger bela jeni
rasul alayhi salatu wassalam akodi akokanyo fen ko foka tiaya o fenye fen mani oliye asayaniye uskuru zikra hazim al-lazzat qati al-lazzat femme dia tie kabonyona kanya ko foka tiaya o fen mani oli sayaniye ولقد رسول عليه الصلاة والسلام دائما كان يدعو الله اللهم اجعلني صبورا واجعلني شكورا واجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا رسول عليه الصلاة والسلام أتبالو تلا درواتي بلا جني اللهم اجعلني صبورا على نيك موي مؤمن صبري كبون كتم صبر بلا جنيكا على يسيك عليك أموي على صبر دما sabari mena buyan kateme sabari bela jeni kan ala yali ke o moye ni bela jeni kofe ala rasul kala dari ni sabari ni bela me lomina rasul denja ibrahim mena duniyan to lomina sayyidna waladu ibrahim nabiy sallallahu alaihi wasallam rasul denja ibrahim lomna bena duniyan to watimna ulun kasro abe karuta an warajatiya ala ma sanfla dafafro rasul alayhi salatu wassalam atala lo denna ka den fitinya kuna demi ma sanfla srofro ka ibrahim to abe anni makarana yoromina rasul ka den fle akoya ibrahim inni la amliku laka min allahi shay'an akoya ibrahim ibe yorom nate ibe sayama karam nate ne rasul tese ka fim foy kumandia ka bo alaw tala ka sela ne rasul tese ki kumandia ibe yorom na ka boni sayanima ne rasul tese ka foy ke femin ka alaw tala dia rasul ko fo adema ka sor denyere ma se sanfla mo mi tuwe ci kala dar kala ya le ke sabar la bilibili bay me den nana nin nana be wati mina sabaw nana kana rasul alayhi salatu wassalam oko a rasul ke nyaji kenya be jibola rasul a hamina na din ka saye ako inna aynani tadma wal qalbu tahzan wa inna bi firaqika ya ibrahim la mahzunun ako kan nyabe yoromna nyaji min be bolani ke dusukun ka kasile fo sabaw yo le long man klingli na peya long sayyidina adenja ibrahim ikafrani anu lambe pigiro mina wallahi hamina ko belebele bali ni rasul alayhi salatu wassalam na le sila kan ke anu araba don yira do amina se ka munike ni watina momin mena kana dena fa franco bonyona no le saya melekay ni be wati fana araba den shikelente na se ka fo kibe lo ilo yorola ni allah taala ma feminatie ole ko son allah taala be an hakli jila akodi allah taala ko falawla idha balaqatil hulqum wa antum hina histanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun allah taala ko di falawla idha balaqatil hulqum akoni ni boli nana se fada ba den kan kolo yoronna o wati ba tro araba den tese ka foinya are matuni mele kaw nana kanu ka barake kan ni boli damna fo kana se araba den kan kolo yoronna mele kaw be tro kilo sisan kan miri ka nyon fle ka fle karsa ka mo mballa min no bena se ka munike karsala mo min bela jenibe wala ka bo duura kana ka fo ka be banana bana juyala o kan na libe na se ka munike Allah taala be fe ka fle ando chama ni dobe na se ka fo ka be se ka finke ni yorona falawla idha balaqatil hulqum wa antum hina histanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun ala kun me ke wati mina alle Allah taala na kamila ko kanne ka bambato la mini mais anu min me bambato krefe kan shila jeni nyantala an shila jeni nyantola o lon ne sisan be meni kolona o lon ne sisan fanga be mo no bo ti kolona atibe na se ka munike karsabe yoromina allah taala ko di nim bela jeni ko fe ako falawla in kuntum ghayra madinin falawla in kuntum ghayra muhtajina ilayna nakala ka foka makotene allah taala la nin sila kan yoromina tarji'unaha in kuntum sadiqin
na ko ka makotene alala nin silaro mina jonkle ne ba chama na be se ka nin na ko se tuni farla jonkle ne ba chama na be se ka karsala ko se tuni kana duniya kono jonkle ne be karsaya mola na be se ka karsa bushin ka bo mele ka bulu tarji'unaha in kuntum sadiqin kanya la ko se na kala kamme fe mi kan ke chiani o yoro la mo klin sitena se kan ni jabi mele ka bo ka barake بربني كفى ألو تلاقلي فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم ناكلا مغني مؤمن تكسرني ألو تلاقلي أكوك أرجين نيوما أني نقر دياكو لبجيلا كرسما فروح وريحان وجنة النعيم ألو تلابي بانكا كرسب لفنا أرجين كنو أرجين ينما أرجين فأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين ناكلا مغمك كتابو فنبنا دوما نو برنمي ملكو بافو بامباتو ما كيسنما بيني إلم كتابو ديلما إبرنمنا فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول ها اقرأ كتابيا إني ظننت أني ملاق حسابيا فهو في عيشة راضية في جنة عالية ni momo ka libru dilama abulunyana kaba o tilamo ba ka jama kuru bela jeni wole ka fo ne tuma jibi ka fo ken ka libru bena dimma bulunyana me yorom na bi men ni sondia bela jeni na abi ko se kata ka sumo ma ka sura ni son kadi aba fo fra Allah taala ba fo nyine fi jannatin aliya ibena ta do arjina ne kono arjina min korotanini o yeni mom ka kitabu dilama abulu jula فأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية الجحيم ناكلا موي مؤمن كتابو بنا دوما نو برجو